oma urihuveskosteemis. Stop, stop, Jangula, tule siia. No, see ei ole naljakas, see on absoluutselt naljakas. Mida me tegema? Kus, tee niimoodi. Aga mis mõtlesin sina tegid? Ma tegin niimoodi. Sa tegid niimoodi, mõtlesin tee niimoodi. Saatsin nüüd kõik perse. Ma palun, ma ei taha mingit pahandust. Teeme nii, eks? Ei. Eger jooks, eger jooks. Mine otsi omale mingit normaalne töökoht. Turvame. See oli huumor. Huumor! Jan, sa oled täitsa sassis või? Ma olen terunud Mustamäe, panen tulema praegu! Mida teeb teiesugune noormees niisuguses kohas nagu see siin? Ise tuntud inimene peaksite teistele eeskujuks olema. Mul on seks pakkumine. Vanemuises peaosa uues Tamsades. Vanemuises? Vanemuine Tartus ju. Tartu on nõme ju. Hallo, kuule. Maarja, kuule. Ma hakka oma töökohaga reiskima. Aga palun. Oot. Kule. Oi rooli. Oi rooli. Ma ei saa, mul on kurat rahat Tartu piiri peal kinni praegu. Ma olen praegu laudas ja lüpsan lehma. Ei, au sõna. Ausalt, ma esinen sõduritele praegu. Spund, võtke vee laurit, teeme kainutuks selle terroristi. Kõigepealt tuleb redi toppida neegile perse ja siis ammustada seal sümboolne tükk. Ära, Suudelnud neidu, kes äkki nõnda armasud. Kas sa seda tead, et ühes seimne purskis on rohkem energiat kui ühes aatome plahvatuses? See vars anna mulle. Selle Riita vars anna mulle. Tulla, Jan. Ma leppisin ära taga. Eesti maa on maha müüdud. Eesti maad ei eksisteeri enam. Tükk tükki haaval maha müüdud. Kas ma olen sinu arvad? Tartu jobu olen, Kui sa nii arvad. Aga mida ma arvan? Ma näen. Ai, selles sa ei tee lihtsalt seda, mis sa tahad teha. Mul on täiesti suva, mine Tartusse, palun väga. Üri endale mäelsaga kahepeale korter elagi seal oma maa elu. Ja ujuge üle ema ja lüpske kanu, ma ei tea. Ja ära muratse, me oleme meesterahva mune näinud küll ja küll. Ja sa ei tea, mis tunne on tappa inimesi paljaste kätega. Jah. Teed ööd, siis tuleb ka armastus, eks? On küll. Kes nii ütles? Tamsare. Tubli, näed. Sõrv noormees, teeks midagi päris. Midagi kätega.
kuusma, kurat. Sa oled pulli mees. Tee miskit huumorit. Mehed, varjuga meid tulistatakse. Oleme surnud, raisk. Saad aru, ma ütlen sulle, Madis, see mees enam Eesti Vabariigis tööd ei saa, raisk. Ma kuulsin, et te ütlesite kusi, mitte musi. Te ütlesite musi. Natuke surfame internetis ja mul on häid DVD-si, vaatame neid ka. Kolmekese ja mis sa oled? Näitleja. Võiks küsida nagu Tammsaare. Kas üldse on elu enne surma? Oi, naine!